Ирон театры сценӕмӕ ӕртӕ боны цы адӕм цыдысты, уыдон аивад уарзынц ӕмӕ йын хъӕугӕ аргъ кӕнынц. Кафт, зард ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст алкӕмӕ дӕр кӕй уыд, ууыл дызӕрдыг ничи кодта, уымӕн ӕмӕ сценӕйыл тӕмӕн калдта кафты дӕсны Кокайты Алан. Ӕрыгон артист адӕмӕн йӕ курдиат нӕ бавгъау кодта, цӕмӕй сӕ сцымыдис кодта ӕмӕ йӕхӕдӕг ӕнӕнхъӕлӕджы цӕуыл бацин кодта, уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Ирон театры сценӕ ӕртӕ боны адӕмы ӕмдзӕгъдӕй гуыр-гуыр кодта. Ӕрыгон цъӕхцӕст ӕмӕ курдиатджын лӕппу ирон театры равдыста зарӕг ӕмӕ кафт ӕнӕ кӕрӕдзийӕ кӕй нӕ фидауынц, уый. Аив скъуыддзӕгтӕ ӕмӕ этюдтӕ. Кафджыты къорд чысыл Джигиты цырд артисттӕ та Аланы разамындӕй равдыстой ног концертон номыртӕ. Дыууӕ азӕй фылдӕр нӕ лӕвӕрдтон концерттӕ. Мӕ сфӕнд кодтон мӕхицӕн, цӕмӕй мӕ юбилеймӕ куыд цӕттӕ кӕнон, афтӕ радтон дзӕбӕх стыр бӕлвырд концерт. Гыццылӕй мӕ кафт, кафгӕ кӕнын мӕхӕдӕг, фӕлӕ ӕвӕргӕ дӕр кӕнын кафт ӕмӕ музыкӕ ӕмӕ кафт иумӕ куы баиу кӕнай, уӕд дзы рауайдзӕни стыр аивад. Стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, чи нӕ фӕзивӕг кодта ӕмӕ чи ӕрбацыди концерттӕм. Фӕнды мӕ, цӕмӕй сӕ царды арӕхдӕр уа хорз, рӕсугъд хабӕрттӕ. Концерттӕ дӕр уӕнт. Концертон программӕ саив кодтой Мӕскуы ӕмӕ Чебоксары артисттӕ. Сӕ курдиат нӕ бавгъау кодтой, Алан ГИТИС-ы кӕимӕ ахуыр кодта ӕмӕ кӕимӕ балымӕн, уыцы ӕмбӕлттӕ дӕр. Роман Сарнацкий у актер. Цӕгат Ирыстонмӕ фыццаг хатт ссыд. Нӕ ӕрдзы ӕмӕ архитектурӕйы рӕсугъддзинадӕй ӕмӕ адӕмы хӕлардзинадӕй дисы бацыд. Концерт йӕ зӕрдӕмӕ тынг арф айста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕмӕнг республикӕмӕ ногӕй ӕрцӕудзӕн. Концертмӕ бацӕттӕ кодтам ӕртӕ номыры. Музыкалон инструменттыл мах ӕнахуыр цагъд кӕнӕм. Каверный клоунтӕ кӕй хонынц, уыцы хуызы хъазӕм. Алан концерты равдыста йӕ ГИТИС-ы дипломон куыст. Иумӕ баст ын сты актер ӕмӕ хореографион элементтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ Цӕгат Ирыстон тынг айстон. Ӕнӕмӕнг ма ӕрцӕудзынӕн ардӕм, фӕлӕ уӕд мӕ концертон программӕ равдисдзынӕн. Спектакльты хӕрзӕрыгон архайджытӕ, Амыраны артисттӕ ӕмӕ чысыл джигиты сабитӕ сӕ рольтӕ афтӕ дзӕбӕх ахъазыдысты, ӕмӕ адӕм дис кодтой, хуыдтой сӕ цӕттӕ актертӕ. Чи сӕ кафгӕ кодта, чи та спектакль урокы бацархайдта. Фӕлӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ӕрбацӕуджытӕ спектакль банкъардтой ӕмӕ сӕ сурӕттӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сарӕзтой. Ацы концерт у тынг дзӕбӕх ӕмӕ уый тыххӕй ма адӕмӕн мах ӕвдисӕм спектакль, куыд цӕуы нӕ цард, уый, куыд ахуыр нӕ кӕнынц ӕмӕ Аланӕн стыр бузныг уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ нӕ сахуыр кодта кафынмӕ. Ацы концерты скафтон кафт Дети Осетии мӕ мӕ зӕрдӕмӕ дзы алцыдӕр фӕцыди ӕмӕ алцыдӕр кӕндзӕн, цӕмӕй бонӕй-бон дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кафон. Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг цӕмӕдӕр тынг куы тырна, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг бахӕццӕ вӕййы. Аланы курдиат ӕгӕрон у, уый рагӕй сбӕлвырд ис. Залы уӕгъд бынат нӕ уыд, адӕм ма лӕугӕ дӕр кодтой. Уый та артистӕн бирӕ цӕуыл дзурӕг вӕййы. Концерты ма уыд ӕхсызгон цау дӕр. Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Кокайты Аланӕн саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисты ном. Аланӕй уӕвгӕ зонгӕ дӕр нӕ кодта, ӕмӕ йӕ дисы ӕмӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ бамбӕхсын йӕ бон нӕ баци. Адӕм та йыл зӕрдиагӕй бацин кодтой, сӕ къухӕмдзӕгъдӕн кӕрон нӕ уыд. Уымӕн ӕмӕ уарзон артисты ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ аивадуарзджытӕн дывӕр циндзинад хӕссынц. Ирыстоны аивадуарзджытӕ цы кафаг, зараг ӕмӕ хъӕлдзӕг лӕппуйӕ сӕ сӕрбӕрзӕндты хӕссынц, уый адӕмӕн балӕвар кодта сӕрмагонд концерт. Залы къах бавӕрӕн нӕ уыд. Цымыдисаг программӕ дисы бафтыдта адӕмы. Зӕрдӕмӕхъаргӕ номырты адӕймаг кӕм худгӕ кодта, кӕм та бынтондӕр нырхӕндӕг. Уый у стыр курдиаты нысан. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.